Peserta lomba ogoh-ogoh nomor 4 yang akan dipersembahkan oleh Desa Pakraman Gelgel, Kecamatan Klungkung, yang akan membawakan Ida Dalem Hungkut Musna. Diceritakan di Kerajaan Gelgel, bertakhtalah seorang raja yang sangat termasyhur di Nusantara. Beliau adalah raja yang bijaksana bernama Ida Dalem Watu Rengkong. Beliau mempunyai beberapa punggawa kerajaan, tetapi yang paling setia terhadap kedudukan raja adalah bernama I Gusti Patih Jelantik. Suatu ketika, Ida Dalem Watu Rengkong mengutus I Gusti Patih Jelantik sebagai senopati kerajaan untuk menyerang Ida Dalem Hungkut yang bertakhta di Nusa Penida. Ida Dalem Hungkut yang selalu semena-mena terhadap penduduk Nusa Penida, sehingga banyak warga yang mengalami penderitaan. Diceritakan I Gusti Patih Jelantik yang diikuti istrinya serta para prajurit menuju Nusa Penida melalui pelabuhan Kusamba. Sampai di Nusa Penida, perjalanan I Gusti Patih Jelantik telah diketahui oleh Ida Dalem Hungkut. Ida Dalem Hungkut mempunyai ilmu pancasona. Ketika matahari mulai terbit, beliau berubah menjadi anak kecil. Pada saat siang hari, beliau berubah menjadi anak remaja. Dan pada saat matahari terbenam, beliau berubah menjadi orang tua. Demikian seterusnya. Keduanya saling beradu kekuatan, namun ilmu yang dimiliki oleh Gusti Patih Jelantik belum bisa mengalahkan Ida Dalem Hungkut. I Gusti Patih Jelantik merasa sedih dan kecewa. Kemudian diingatkan oleh istrinya yang bernama Gusti Ayu Kaler bahwa beliau membawa senjata anugerah Ida Betara Naga Besukih yang bernama senjata Pencok Sang. Yang sebenarnya senjata tersebut adalah siung Ida Betara Naga Besukih. Diperlihatkanlah senjata tersebut sehingga Ida Dalem Hungkut merasa terkejut melihat senjata Pencok Sang yang mampu memusnahkan semua yang dimiliki oleh beliau. Sebelum musna, Ida Dalem Hungkut berpesan kepada masyarakat Nusa Penida yang masih setia kepada beliau agar dibangun pura yang diberi nama Pura Dalem Hungkut yang hingga kini berada di Banjar Bias, Desa Pek, Kecamatan Nusa Penida. Hadirin penonton yang berbahagia, mari kita sambut penampilan berikutnya dari Desa Pakraman Gelgel dengan Ida Dalem Hungkut Musna. Swastiastu, Namo Siriya. Pur sekala sanginaning apurwana. Wasuya paripurna nasan kejauhan dening pangilo-ilo. Mawas jananira Betara Aji Agung. Mangalaning semua, mangalaning semua kula dari Betara Siriya. Lemakan natan kening sot satu pedangmu. Wasanira. Wah, ulun paduka Betara. Wah, winur situ maring jagat kial-kial dilanjut. Sira Dalem Watu Rengkong. Parisada kaya nglaraken peparuman aku. Maring kerta bagusan. Abih dening para patih wau dada tana mandan. Mujiat sira Dalem Watu Rengkong. Paman, paman, patih terakhir. Ane jani sarat tuturang gelah marep teken paman sing adeler. Wah, jagat gelah itu diusuk paman. Ari wau samangkana lingsir Dalem Watu Rengkong. Iya. Sira benih seluruh. Sira Ratu Sang Prabu. Titiang tangkil sane mangkin Ratu mudi ngayang indik kawentenan jagat madukung kira-kira ring Nusa. Maka sami panjak-panjak palungguh cokor Ratu. Ngap malingap sareng Ida Dalem Hungkut. Nenten malih subakti ring anggan palungguh cokor Ratu. Ari wau sampun kantos atur sira padésa. Mangan-angan, mangan-angan sira Dalem Waturéngan. Iya. Dong iya I Dalem Bungkut dadi provokator ditu di Nusa. Sakéwala kéné, Paman. Paman padésa Nusa. Nah, Paman semuanya, ané jani ada orang patih sudah. Ih, Paman patih jadi lapar sudah kamu penjaga. Iya, karatusan perang. Yén kadi asapunika, malumbung Ratu lugrayang titiang malumpur mapamit sané mangkin. Nah, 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 Paman, Paman, lautan, lautan, kayaknya Paman. Ari wau samakan bojang sira Dalem Waturéngan. Paman, Paman, patih Jelantik. Sing ada lian to yén Paman jani Paman utus gelah kamu. Oh, jagat rusuh. Makutin kuat kawisésan I Dalem Bungkut Paman. Inggih, Ratu Sang Prabu. Yéning kadi asapunika baos palungguh Ratu ring titiang, titiang lugrayang titiang matopati. Makutin kuat kawisésan I Dalem Bungkut. Nah, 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 Paman, Paman, yén aké ke lautan, lautan berjalan, Paman. Singgih, Paman, kepada sira Dalem Waturéngan. Condong, condong, berjalan, déwé. Waduh, ati ayu kaler abet beli anaké mukiliu. Ané jani sing bungan beli tepuk ke jagat kusut penyerati. Makutin kuat kawisésan I Dalem Bungkut penyerati. Nah, sakéwala kéné, adi dini di karang kepatihan yang ngoyong adi. Nang to ada tetamanan beliné ditu di karang kepatihan dengsap jadi déwa. Ngukup pira? Apa manut ati bisa mani sanyak roh di dini jagat Klungkung. Ané madan geman santi to nyén adi. Gerakan masyarakat santun dari no patek desak to nyén adi. Apang saya déwa nyén terepti nereptiang saudara. Singgih. Aduh, beli aku. Manut kadi bisaman beliné beli, beli aku. Sakémaon titiang ngiring, ngiring pamargan beli mari ka jagat Nusa beli. Uduh, adi ayu kaler yén akéto ya pepineh Ida Déwa. Nah, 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 udah, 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 jalan. Apang sing kasihan pajalan beli nika manusia. Nah, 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 jalan singgih ratu beli raris, raris pamargi beli. Wangsa warnan pamargan sira patih Jelantik kepekaning ayu kaler. Ari kala tajak Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Sampun parapta, sampun parapta. Ring jagat. Terus sira Dalem Bungkut. Uduh, patih Jelantik kuwi punika. I Dalem Bungkut sampun wau kita dateng amakutan kawisésaning ulun. Sakéwala, sakéwala, da iku nyén kaki patuna varian. Uduh! Dalem Bungkut. Duh, pesan liunan sesuar di sing ada lihat. Wah, i patih Jelantik. Lakar cumpu suba lakar makutin kawisésan sini. Nah, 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 nah. Ini nak, ini nak kawisésan sini. Aduh, wau samakan parah mantia sira Dalem Bungkut. Wah, orang kepak campur mantra sini, sini, wah, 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 sini. Siap, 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 siap. Dalem Bungkut. Patih Jelantik. Tonton, tonton, tonton pamurtian sira si Dalem Bungkut. Oh, ngelarang panca sudu. Iya, nginjil sira si Dalem Bungkut. Ari kalaning nginjil Ida Sang Hyang Baskara Dipati madadi wong rare si Dalem Bungkut. Iya, saja Ida Sang Hyang Baskara Dipati madadi wong taruna sira si Dalem. Iwan tumurun Ida Sang Hyang Batara Dipati menaji mawarta sira sida Dalem. Betul. Ari wau samangkan ujan sira pati lagi. Iya, ibu. Tulung. Singgih beli. Beli agung. Rasa anget-anget titiang beli, ngatonang beli kasor maring payudan. Saking mau sampunang beli sumenia puniki titiang matur senjata sane mawasta kencok sang. Menawi sang ane puniki sida ngasorang buah kawisesan di dalem bumi. Duh, adi. Nanah beli lakar nibakang senjatane dumadak dumadak sangkane kencok sang. Sida beli ngasorang di dalem bumi. Ari wau samangkana. Mundur, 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 sira sida dalem bumi. Nah, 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 dalem bumi. Nek kai sing mabu madan kencok sang. Sing lakar mancep mriki wae. Ari wau samangkana. Udah. Cening, cening, pati jelatin. Disubané lektekang bapa cening apa kencok sang. Pati bapa jani. Oh, sing ada yang sujud cening. Senjata kencok sang buah siung nekti Ida Betara Naga Basuki. Duh, mula pematin bapa nih. Nah, kali jani ada pengidih bapa dan kan banyak-banyak di Indonesia. Ane nu suwakti kan payokan bapa nih. Disubané bapa musna. Apa gaénang bapa parhyangan? Ane madan Pura Dalem Bukut itu di jagat musik. Ari wong sama ada di sini Dalem Bukut. Mojar tempat di jalan. Singgih Ratu Dalem. Yéning kadi asapunika baos pelewat Ratu. Lugrayang titiang sane mangkin pacang nibakang senjata kencok sang puniki. Nah, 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 cening, lodang, lodang, cening. Inggih, ya Ratu, dan banget bisa ngomong gitu ya. Kadi sapunika titiang sida ngaturang ilen-ilen, sane mangkin puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.